Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, malam ini selepas sholat isya seperti ini kondisi di belakang Masjid Nabawi atau dari pintu keluar 334. Ini banyak sekali masih perhotelan dari shopping center Al-Andalus Suite, dan saya akan menuju ke tempat nongkrongnya jamaah umroh selepas sholat di Masjid Nabawi. Oke, untuk yang pernah menginap di Hotel Al-Andalus Suite, silakan berkomentar, ataupun juga di Hotel Hilton dan di kejauhan Maden Hotel. Oke, ini hembusan angin terasa cukup hangat ya di malam hari ini, di tanggal 14 September 2023. Nah, ini salah satu spot untuk berfoto. Ini salah satu pusat jajanan. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga sahabat semua bisa melaksanakan haji dan umroh di dua kota suci Makkah dan Madinah. Indonesian food.